أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan pujian syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, sambung pengajian kita. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu percaya, percaya akan syafaat segala anbiya alaihimussalatu wassalam. Kemudian maka syuhada, maka sekalian mukmin atas sekira kemegahan dan derajat mereka itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di antaranya lagi yang wajib kita percayai, yang wajib kita imani, bahwasanya ada nanti ngarannya syafaat. Syafaat itu bahasa kitanya partulungan. Nah, jadi karena di akhirat itu ada orang-orang yang selamat, yang seharusnya kada selamat. Kenapa jadi selamat? Karena dapat pertolongan. Inggih. Jadi karena banyak orang nang selamat sampai ke surga, banyak. Cuma karena banyak jua marga ditulung sampai ke surga. Nah, cerita. Lah. Inggih, otomatis kalau orang misalnya dalam kehidupannya banyak ibadahnya, otomatis orang beruntung. Kalau kehidupannya kadada maksiat dosanya, otomatis itu pacangan selamat sampai ke surga. Nang jadi pertanyaan ini, inggih, berapa banyak istilahnya orang-orang nang gawiannya ibadahnya kurang. Eta. Berapa banyak hambanya Allah nang maksiatnya banyak pada ibadahnya, banyak lagi. Jaka ibaratnya tuh, kalaunya dihitung orang wali lawan nang kada wali banyak mana? Banyak nang kada wali. Orang salih lawan nang kada salih banyak mana? Jelas kayaknya banyak nang kada salih. Dilihat aja yang alih, inggih, jaka bahasa itu sembahyang berjamaah lawan di pasar banyak mana? Misalnya tah lah, di pengajian lawan pengantinan banyak di mana? Kan kayak itu ketahuan. Nah, lalu pertanyaannya, kada mungkin kan, inggih, bahasa kitanya surga itu kada ada penghuninya, kada mungkin surga itu dikitannya orangnya, pasti banyak kayaknya. Nah, nang membanyakakan tuh napa? Di antaranya karena banyak pertolongan. Nah, banyak dapat syafaat. Nah, macam itu. Nah, apalagi kita kawa, ya alih, kita ini sebagai manusia nih, inggih, kawa menilai pribadi masing-masing, memang disuruh macam itulah. Ya lah, inggih, bilang kita itu disuruh napa, menghitung diri kita masing-masing tampulu di dunia. Nah, lalu kita kawa menghitung. Nah, inggih, kita ini tujuan ke akhirat satu. Kemudian di akhirat pasti kalaunya ada pertanyaan, handak ke surga ah, ke neraka kah? Pasti ke surga. Jika ada pertanyaan handak salamat kah, handak kada kah? Pasti jawabannya handak salamat. Nah, itu jelas sudah. Nah, cuma pertanyaannya kembali, ketika kita menginginkan selamat, cukupkah sudah menyelamatkan kita pinanya nang kita gawi di dunia ini? Kada kah? Nah, pinanya belum. Pinanya. Nah, kalaunya kita kawa menghitung, walaupun kata-katanya menghitung, bukan menentuakan. Kalau menentuakan Allah kaina. Cuma hitung kawa, kita hitung diri kita nih. Inggih, kalau waktu kita 24 jam, kita hitung hidup kita sehari semalaman. Inggih, kada usah nang sampai nang 10 tahun, kebanyakan nang sehari semalaman kawa maukur udah berapa ibadah, berapa nang maksiat, berapa nang manfaat, berapa nang sia-sia, kawa dihitung, ya. Nah, inggih, kalau kita menghitung, misalnya diri kita pribadi kita hitung, misal, uh, banyak nang sia-sia. Uh, kadang-kadang ibadahnya kada banyak, saapang ada 24 jam ibadahnya. Jikanya sumbahyang tuh, nang dihitung sumbahyang aja. Dihitung sumbahyang lima kali sehari, sekali 5 menit, berarti kada sampai setengah jam. Amun sumbahyang, coba sumbahyang pulang makinnya, ya. Misalnya tah, lah, nah, inggih, lalu apa? Lalu kita ini berharap salamat di akhirat tuh amun bamudal ibadah kayaknya banyak kurang. Pacangan tacabur ka naraka pinanya tah. Pinanya kada nyaman pinanya. Cuman tapi apa, kita berharap lagi sabuting, mudahan dapat pertolongan. Nah, macam itu. Atau bahasanya mudahan dapat syafaat. Nah, macam itu lah. Nah, itu yang penting nang kita harap-harapakan. Nah, inggih. Nah, nang memberi pertolongan, nang memberi syafaat itu siapa? Nah, kalau di hadis itu apa di kitab nang di semalam kita bahas sudah di kitab sini jua, nang dapat memberi syafaat itu tiga golongan. Pertama, anbiya. Kemudian orang-orang nang mati syahid, syuhada ngarannya. Kemudian yang ketiga, ulama, orang alim. Nah, jadi tiga orang ini, tiga kelompok ini nang kawa manolong. Pertama, para nabi-nabi. Otomatis Nabi kita Muhammad adalah. Kemudian orang nang mati syahid, termasuk penuntut ilmu. Kemudian orang-orang alim. Nah, ialah yaitu guru-guru kita. Nah, jadi tiga macam inilah nang kita bahasanya kitanya tuh kita paraki. Nang bahasa kitanya nang tiga orang inilah nang kita unting-unting nang mambari pertolongan. Satu, Nabi kita Muhammad. Yang kedua, orang-orang nang mati syahid, misalnya kita katuju orang penuntut ilmu. Nah, penuntut ilmu itu meninggal jadi penuntut ilmu, mati syahid inya. Itu bersyafaat jua. Inggih, bisa kaina inya. Inggih. Yang ketiga, orang nang mati apa nang bisa memberikan syafaat adalah orang-orang alim, yaitu guru-guru kita. Nah, tiga macam ini. Lah, tiga macam inilah nang bahasa kitanya kita unting lah. Inggih, fokus kita supaya kawa dekat lawan nang tiga nih. Inggih, supaya kita jangan jauh daripada nang tiga ini. Kenapa garang? Karena tiga orang ini aja nang diberi Tuhan kawa memberi pertolongan syafaat. Nah, tahu sudah kita. Nah, inggih, tahu sudah supaya kembali tadi kita jangan jauh, jangan kada dihirani nang tiga orang ini, jangan. Pertama, Nabi kita Muhammad jelas sudah. Dengan kita bersalawat, kita membaca salawat kepada Rasulullah, itu sudah mendekati ngarannya. Nah, inggih, kita mengerja sunnahnya Rasulullah biar seminggu sekali. Cuma kan sudah mendekati ngarannya nih, ada hubungan. Yang penting tuh ada hubungan. Inggih, amunnya handak kita mengaku-ngaku kaluar, mengaku-ngaku patuh, cuma hubungan kadada, itu kada diakui orang. Jadi ada hubungan, jadi kita nih jaka bahasa kita mengaku, inggih, aku patuh jar. Napa jar orang, aku suah makan tapi imbainya. Kan patuh berarti dasar bujur. Berarti ada bukti. Nah, jadi kita kaya itu jua. Misalnya tuh kita handak dapat syafaatnya Rasulullah kita, alhamdulillah aku bersalawat kepada Rasulullah. Alhamdulillah aku mengerja sunnahnya Rasul walaupun sedikit misalnya tuh, ada jua hubungan ngarannya. Apalagi banyak, mudahan kawa. Sedikit gin ada hubungan sudah, apalagi banyak. Nah, ya lah, inggih. Jadi satu yang kita dekat-dekati, satu adalah Rasulullah. Nah, karena itu adalah memang syafaatul uzmanya, karena nang pemberi syafaat yang paling besar, yang paling awal adalah Nabi kita Muhammad. Itu dulu yang pertama. Nah, inggih. Nah, kemudian yang kedua, kita jangan jauh daripada orang-orang nang mati syahid. Baik syahid dunia akhirat, baik mati syahid dunia, baik mati syahid akhirat ngarannya. Nah, syahid dunia akhirat itu otomatis orang nang perjuangkan agama Allah. Orang-orang nang perjuangkan agama Allah, nang berperang, mati orangnya, mati syahid dunia akhirat, kawa beri syafaatnya. Nah, inggih. Atau mati syahid akhirat. Nah, ya leh, inggih, mati syahid akhirat tu nang mati kakanakan, beri syafaatnya. Ya leh, wabil khusus daripada kuitannya. Nah, inggih, orang mati menuntut ilmu, mati menuntut ilmu, memberi syafaatnya, wabil khusus bagi kuitannya dan nang manolong inya belajar. Kan? Bersyafaatnya tak? Inggih, nang menolong inya belajar, baik inya dalam belajar ditulungi urang atau fasilitasnya menolong ditulungi urang, dapat syafaatnya kaina. Nah, lah inggih. Yang ketiga, orang-orang alim atau guru-guru kita. Nah, itu jua dapat syafaat atau memberikan syafaat kepada murid-muridnya. Nah, lah, jaka bahasa kitanya tuh, siapa-siapa nang pernah belajar, siapa-siapa nang mengamalkan wiritannya, itu insya Allah ada hubungan supaya dapat syafaat orang alim atau guru-guru kita. Nah, macam itulah. Lah. Nah, inggih mungkin. Inggih bahasanya macam ini. Bahasanya, kalau syafaat itu memang Rasulullah lah kaina nang paling awal nang memberikan syafaat. Cuma kita dapatnya meliwat guru-guru kita. Nah, kaya itu bahasanya. Lah. Inggih lubang misalnya aku handak Rasulullah langsung memberi syafaat. Kada mau, kada mau itu maksudnya kaharatan lah. Nah, ya lah inggih. Kaina meliwat siapa? Meliwat guru. Nah, jadi guru ini kenal lawan kita. Nah, guru kita ini kan kenal lawan gurunya, gurunya kenal lawan gurunya sampai ke Rasulullah. Nah, ada minta. Nah, makanya baamal baibadah tu baguru. Nah, itu gunanya guru, baamal baibadah tu basanad, baijazah, itu gunanya supaya napa? Kita kenal lawan guru, gurunya kaina membawa lawan guru sidin pulang, gurunya pulang sampai ke Rasulullah, sampai ke Rasulullah. Nah, itulah ngarannya kaina nang barinting tarus. Nah, itu gunanya walaupun kaina amun kada basanad, kada baijazah, sah haja amalannya, cuma kada, jaka bahasa kitanya tuh kada sepengetahuan. Nah, kan bagus saja. Apa kada diamalkan bagus saja. Cuma kada sepengetahuannya kita baamal baijazah, basanad, insya Allah itu ngarannya barinting. Nah, barinting. Nah, di situlah kaina nang dapat Rasulullah memberi lawan sahabat, kaina sahabat lawan tabiin, tabiin langsung tabi tabiin sampai guru-guru, guru-guru sampai ka wadah kita. Nah, itulah barangkali nang urang bahari tu parlu tu sanad ijazah tu baamal baibadah nih. Artinya parlu baguru kaya itu. Ilmu baguru. Inggih kada kawa kita ambil buku, tukar kitab di pasar, baca saurang, ambil HP, buka di HP. Siapa gurunya? Putus. Walaupun ilmunya bujur, cuma putus. Han itu kaina nang ngalih tu. Inggih kaina ka akhir kaina, oh Google jar. Sapaat pang kada kawa. Inggih karena apa? Putus. Nah, lah, oh misalnya dagang di pasar, nukar kitab di situ. Kalau aku semalam jar, nah putus jua. Nah, ya lah inggih itu perlunya belajar lawan guru langsung. Cuma amunnya kita belajar di buku pandukung, boleh pandukung ngarannya. Mendukung lah inggih, daripada kada apa-apa di rumah, baik baugai HP, ambil nang bagusnya, itu mendukung. Cuma nang iyanya belajar nang muntung ka muntung. Nah, kaya itulah. Nah, itu nang pasnya tak. Nah, ya lah inggih. Nah, kembalilah. Jadi ada nanti namanya nang bisa menyelamatkan kita tadi, bisa dengan amal ibadah nang bagus luar biasa lalu mendapat rahmatnya Allah, langsung ke surga, masuk surga inya dapat selamat bisa, atau nang seharusnya ahli neraka bisa dengan syafaatnya Rasulullah lah, meliwat guru-gurunya kah, meliwat siapa kah lah dapat syafaat, maka inya menjadi ahli surga. Ada kaina. Nang harusnya di neraka tu kena lawas selamanya. Cuma dengan syafaat tadi, pertolongan tadi, satumat haja bisa. Jadi banyak banar. Jadi nang marubah, jaka bahasa kita marubah ketentuan di sana kaina. Harusnya ini bahasa kitanya surganya di randah, dapat syafaat di tinggi kaina. Han bisa, bisa. Nah, itu ngarannya syafaat tadi. Nah, jadi kita mun kada kawa maliwat amal ibadah pinanya jauh banar, dusa pinanya kada kawa manahani hingga tagawi tarus dusa nih, tu pang sudah. Nah, cuma harapan kita handak salamat, ada lagi jalan, bukan jalan pintas, ini jalan hibat jua nih. Napa? Maharap syafaat. Cuma maharap syafaat pertolongan harus ada hubungan. Lah, ada sehubungan. Jadi hubungan ini nang kita kaji, lawan siapa hubungannya? Tiga orang nang kita hubungi. Tiga orang nang jangan kita lapas. Pertama, Nabi Muhammad, Nabi kita Muhammad. Yang kedua, orang-orang nang saleh nang mati syahid. Nah, inggih yang ketiga, orang-orang alim, wabil khusus para aulia Allah. Itu nang kita hubungi tak. Nah, jangan jauh pada itu. Jangan jauh. Nah, inggih kaya apa caranya supaya kita ada hubungan? Bisa hubungan dengan ilmu, pernah belajar. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur sempat duduk bahari sempat belajar, walaupun satumat misalnya, cuma sempat jua belajar, syukur. Atau kada sempat jua balajar, cuma ada wiritannya ditinggali, wiritannya sagan siapa? Sagan nang kada sempat balajar. Nah, ditinggali itu kita amalakan jua, syukur ada jua hubungan. Nah, itulah itu pang hubungan, nang penting hubungan ada. Lah, inggih, supaya ada barang lah. Sekecil apapun hubungan pasti ada berkatnya. Nang kaya Syekh Abdul Qadir Jailani jua leh memberikan syafaat di dunia tuh, pertolongan lawan orang nang diajab di kubur. Lawan apa? Bukan lawan karena maaja, karena jadi muridnya, kada. Karena pernah berkumpul, kada. Karena pernah melihat debunya Syekh Abdul Qadir Jailani yang lalu di kampungnya. Han, itu aja hubungannya. Nah, hubungannya sutil banar. Cuma asal ada hubungan. Nah, apalagi nah hubungannya banyak, wiritannya diamalakan, ilmunya diamalakan, nasihatnya dipakai. Nah, makinnya ya leh, makinnya. Nah, inggih. Jadi mudahan kita ini dapat syafaat barataan lah, mudahan salamat barataan. Nah, inggih. Nah, inggih. Jadi apa yang pertama, syafaat itu sagala anbiya alaihimussalatu wassalam, para nabi-nabi lah. Inggih, otomatis kena Nabi Adam lawan umatnya lah, Nabi Ibrahim lawan umatnya, Nabi Musa lawan umatnya, itu wabil khusus kena. Nah, cuma secara umum kena nang pertama kawa memberikan syafaat adalah Rasulullah kena. Nah, inggih. Nah, kemudian maka orang nang syuhada, artinya orang nang mati syahid, maka sekalian mukmin, kemudian siapa lagi? Kemudian orang-orang nang beriman, sekira-kira kemegahan dan derajat mereka itu kepada Allah. Nah, ini jadi kena tergantung derajatnya. Amunnya hibat kena orang nang beriman, kawa banyak beri syafaat. Kawa banyak. Nah, lagi bahkan ada lagi nang titalnya, ya lagi satu orang aulia Allah tuh kawa beri syafaat 1000 orang. Nang 1000 kawa pulang beri syafaat ada. Buhan wali-wali itu ada kaya itu mudilnya tah. Nah, lah, inggih mudilnya tah. Jadi berapa orang wali diulah oleh Allah? Wabil khusus ada di daerah kita. Nah, itu pang kita ikuti bujur-bujur. Nah, kita sayangi. Nah, kenapa? Karena mereka kawa beri syafaat dijatahi Allah. Nah, dijatahi kena. Nah, ya lah inggih. Nah, barang siapa tinggal daripada mukmin itu di dalam neraka, padahal tiada ada baginya seorang yang musyafaah akan dia. Nah, jaka bahasa kitanya, inya kaya itu kaina. Lah, di akhir ada kaina. Di akhir itu kaina apa? Orang-orang beriman itu dalam api neraka habis. Artinya napa? Kaluaran barataan. Nah, inggih, wabil khusus nang dapat syafaat. Nah, jadi kada nang ka dalam api neraka, berarti ada kan kata-katanya masuk api neraka. Lalu dengan syafaat tadi, baik syafaat Rasulullahnya, baik syafaat orang mati syahid kah, atau syafaat guru-gurunya kah, nang dalam api neraka nih, si murid nih sudah dalam api neraka, dapat syafaat gurunya, dikeluarakan. Sampai habis kena. Nah, lalu kata-katanya, jikalau ada orang nang kada dapat syafaat, berarti dasar kada ada hubungan ini. Ya leh, inggih, lawan Rasulullah kada ada hubungan, lawan orang mati syahid kada ada hubungan, lawan guru-guru nang orang alim kada ada hubungan, uma. Inggih, kada ada pang. Jadi kada ada istilahnya nang kawa memberi syafaat lawan inya, kada ada nang kawa memberi pertolongan lawan inya. Nah, tuma tatap di api neraka. Nah, niscaya lawan apa inya kaluarnya kaina. Ha, lawan apa inya kaluarnya? Makan kata-katanya orang beriman kaina habis kaluar dari api neraka. Nah, kaya itu lah. Lalu nang kada dapat syafaat lawan apa kaluarnya? Niscaya dikeluarkan akan dia oleh Allah dengan anugerahnya, dengan rahmatnya kaina. Inggih, maka tiada kekal mukmin itu di dalam api neraka. Dan jikalau ada iman seseorang dalam hatinya itu sekecil satu zarrah, yakni seperti satu semut yang kecil sekalipun, niscaya dikeluarkan daripada api neraka, maka masuk ia di dalam surganya Allah. Nah, lah, jadi pulang kena sekalipun pulang. Inggih, cuma indah jua pang tadudi kaluarnya. Inggih, sudah berapa kali hangit jua sudah. Nang lainnya habis sudah kaluaran. Inggih, ada nang paguruan beri syafaat, ada nang orang mati syahid beri syafaat, ada Rasulullah beri syafaat. Kaluaran dah orang kalacungan, saurang tatinggal. Kenapa? Nggak ada, kada ada hubungan. Basalawat kulir misalnya. Lawan orang-orang saleh kada jauh, maamalakan wiritannya kada, mangaji kada jua, lalu napa? Kadada lah jalan handak syafaat, tatinggal ai paksa. Cuma dengan Tuhan rahmatnya luar biasa, inggih dengan anugerahnya aja, dengan rahmatnya berarti tetap Allah Ta'ala keluarkan orang beriman selama ada iman di dadanya, sekalipun seperti satu ekor samut nang halus aja sidin. Nah, pulang tuh. Kada apa-apa. Pemahaman di sini inggih supaya kita ada rasa syukur. Leh, bukan rasa salamat. Mun rasa salamat pian kada sembahyang lagi hakun nih. Yang penting beriman. Inggih hakun kaina nih, inggih gawian kulir sudah bagawian ibadah. Yang penting beriman, bukan pemahamannya macam itu. Pemahamannya supaya timbul rasa syukur, dijadiakan orang beriman, dijadiakan Allah beriman, itu pemahamannya itu. Nah, ya makanya kita tuh belajar. Kena salah paham. Bah, jar aku nih salamat aja sudah manyai jar. Tanang aja kita jar pasti ke surga jua. Padahal bacaannya ke neraka kalau dahulu teh. Pandudian ha pulang. Umanya nyawa kada nyamannya. Inggih lah, inggih. Pandudian ha pulang. Mana di neraka? Jaka pandudian di ruang tunggu baasi pulang kada apa-apa. Siapa kena amunnya pina delay aja datang pulang makanan. Ruti aja nasi kah? Kan ada kalau leh, itu kada apa-apa, tambahi lagi kada apa-apa. Nya pina samalaman diguringakan orang ke hotel. Kan kayak itu nyaman delaynya. Ini delaynya di api neraka, bah, kada nyaman-nyaman. Nah, ya indah kita. Nah, macam itu. Jadi pemahamannya macam itu. Nah, inggih maksud nang Allah Ta'ala itu kada akan pernah meninggal satu orang beriman pun dalam api neraka sekecil apapun imannya, pemahamannya supaya bersyukur dijadiakan Allah orang beriman. Syukur, alhamdulillah, luar biasa. Inggih jauh banar kita nih. Nah, lah inggih syukurnya kadang-kadang jauh banar bersyukur Allah. Kadang-kadang banyak pinanya maitirit lawan Allah. Inggih padahal iman diberi Allah tuh sudah modal, sudah bahasa kita nikmat nang paling besar sudah dijadiakan Allah. Inggih, cuma kita kada merasa dan kada paham bahwasanya nikmat nang selain daripada iman itu adalah halus. Nah, jadi nang halus ni kadang-kadang kada diberi Allah, timbul sakit hati, timbul daur, timbul napa, galau di hati. Inggih kada kulihan bini misalnya. Ya lah, inggih daur, padahal itu kan nikmatnya halusnya dibandingkan iman gitu nah. Dibandingkan iman. Jadi alhamdulillah iman baisi aja kada apa-apa dahulu bini. Sabar dulu. Kada di hulu rajaki kalau di hilir. Nah, kayak itu. Nah, inggih. Jadi kada apa-apa. Inggih, kena dapat bakaluarga. Inggih balum diberi Tuhan anak. Jangan sakit hati jua, iman ada haja lagi. Iman ada haja lagi di dada, alhamdulillah. Kan kayak itu supaya kita kawa menilai iman tuh. Inggih, kena baanak babini, cuma kada tapi panduitan. Jangan sakit hati jua. Kenapa garang? Karena iman masih banyak. Nah, bini ada, anak ada, inggih, iman ada pulang makinnya. Nah, jadi artinya apa? Kembalilah. Nah, inggih, jadi pemahamannya tadi supaya kita menjadi hamba nang bersyukur, yang kita tahu bahwasanya iman yang diberikan Allah yang kada pernah kita minta. Kada pernah kita minta. Nah, baingatan. Pernah lah ingat kita di alam roh, ya Allah, jadiakan ulun ni orang beriman. Inggih kuitan ulun orang beriman dan ulun andak di jiran tetangga kampung orang beriman. Kadada. Nah, cuma Allah dengan kasih sayangnya dijadiakan kita orang beriman, keluarga kita orang beriman, dan berada di kampung orang beriman. Coba kan di kampung orang kada beriman, walaupun kita beriman kada rami jua. Kada rami. Ya, di takumpulan ramihannya kampungnya orang beriman. Jadi kita tinggal lagi banyaki syukur. Mudahan rancak bersyukur kita nih lah. Amin. Wallahu a'lam. Nah, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan segala dosa kesalahan kita diampuni Allah Subhanahu. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia, terlebih selamat di akhirat, dapat syafaatnya Rasulullah dan guru-guru kita. Amin. Allahumma atikani ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.